Me zo da gontiñ dit tri rummad hein, 'meus desket war barlenn ma mamm. Daou zo evit ar re vihanañ hag un all zo un tammig farsus. Ar roue hag ar rouanez, 'voent o-daou e pik ha panez. Ar panez a voe kaer, a voe net, tout galaer, ha laer, a voe fin, a voe da ziskenn gwin, ar gwin a voe foll, a voe tout da goll. An all zo un deus Bro-Bigouden. Hui bihan, hui d'ar pont, da Bonnat, da Montmivon, da Gerhalen, d'an Intron, an Intron a zo klañv, an euzim soubenn skañv, an Intron a zo bouar, an euzim soubenn avaloù-war. Hag an tailher an farsus vui-vui, me voer galleg koulz ha fi, c'hwi. Me zo da lâret dit dreist-weler e Bro-Bigouden, gouze me lâro dit palaer an traoù zo un tamm diferañs. Oui, oui, me 'ver galleg koulz ha fi, desket e amaouer, a-wervez, desket dezhi, gahure, a-ure, diwar an tron, an eus desket an intron, an intron ur vonimez, an eus desket ar polkez, ar polkez norval, n'eus desket ar bugale, ar bugale an redek, n'eus desket a hevelik, a-hevelik d'an nijel, n'eus desket a-hornigell, a-hornigell n'or da lor n'eus gwad ur mell bon kor, pezh ar kor, kor mern, pezh ar mern, mern vi, pezh ar vi, vi gwenn, pezh ar gwenn, gwenn ar yarig venn, a ya diwar ar venn, da lâret d'an dud dont da zebriñ o merenn, pe a yudoù, pe a c'hoarzhoù, seizh kant kahadenn yar a lonkoù. Alors, oui, oui, an dra zo galleg, me 'vo er galleg koulz ha c'hwi, me lâr amaouer, a-wervez, desket a ure, a ure e voe an a sikour an aotrou person. Ur beleg voe ba bep perzh voe daou beleg, an aotrou person hag an aotrou curé. An aotrou curé voe le vicaire, an aotrou person le recteur. Ah, d'accord. A ure diwar an tron, an tron eo memes tra giz que la c'est la chair. Quoi. Ah, d'accord. An eus n'eus ket an intron, an intron c'est la dame. An intron norval, n'eus n'eus ket ar vugale, ar vugale n'o redek, n'eus n'eus ket a heveleg, te vo er pere o heveleg. Une bécasse. Ah. A heveleg n'ornigel, n'eus desket a ornigel. Cornigel, tu sais, c'est une corneille. Non, c'est un vanneau, or cornigel. A ornigel n'or del lor. Lor, c'est le marais. D'accord. Hein? Ah, imagine. Et à Pamar, il y a un endroit qu'on appelle le Lor, c'était puisque c'est une terre marécageuse à l'origine. N'or del lor neus gwet ur mell bon kor, ça t'as compris, hein? Pezh ar kor, kor, mern, pezh ar mern, mern, vi, pezh ar vi, vi, gwenn, pezh ar gwenn, gwenn ar yarig, gwenn a ya diwar ar venn. Ar venn, c'est le, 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 l'arbre. Da lâret d'an dud dont da zebriñ o merenn. Alors là, lein ou merenn selon, hein? Pe a yudou, pe a c'hoarzhoù, pe a yudou, ou pleurera, pe a c'hoarzhoù ou il rira. Et seizh kant kahadenn yar a lonkoù. 700 merdes de poule et l'avalera. Ce que je trouve de remarquable dans cette comptine, c'est le changement de rythme. Tu vois, an intron Orval, tu vois, c'est la dame patronesse hein, qui vient d'apprendre. Hein, je sais ce que d'Arvugol, Arvugol Honoré, tu vois, de l'allitération et le mouvement. Ne sais ce qu'elle a éveillé, a éveillé dans Nigel, ne sais ce qu'elle a ornigel. Hein, Ben disul me yal da gont da verzañ paniroù hag a breno baradoz da ma bugaligoù. Sur zo hir ar cheñchan evit ar pezh 'm eus lâret met anvezo ket. Hag an all voe Fañch, lagodenn e Vañch, ar Vañch voe toull, kuit al lagodenn war poull, ar poull a voe don, aet al lagodenn 30, 30 a voe pell, chom al lagodenn 'ba Kernevel. Ar rimedell-se oa desket er skol? Nann, nann, 'ba skol 'm eus ket desket un tra deus ar brezhoneg. Ar brezhoneg 'm eus desket da 'bar gêr met ma zud abred ma zud n'eus desket din ar galleg hañ. 'M eus ket anvet ma zadoù-kozh hein. Un 'moa 12 vloaz pa eo marv met ma e voe tad ma tad ma zad hag ma zad n'eo ket da welet e dad eñ voe n'emañ ket gantañ hein pa voe dimezet n'oa ket bet he zad da eured hein na na d'ar frigo na d'an eured na d'ar frigo. E 'm eus desket peger ma mamm 'doa un ti-komers hag en amzer-se 'voe nebeut tud met e voe tud a bredent ket netra mui ar wir brezhoneg. Ma mamm 'doa ur stal-vezh a weler deus ur stal evit gwerzhet danv evit ober vi ober sav martoloded, vi ober dilhad labour ha dilhad evit ar vigoudenned 'vez setu me 'm eus soñj deus ur bern traoù 'voe ponner da ar saroioù martolod hag an dilhad labour 'voe kotenn ha neuze e voe ur pezh 'voe mentre 20 pe 30 kilo 'ba pep pezh. Hag ar voulouz 'vit ar vigoudenned 'voe voe ket ponner met diwall mat eus ar penaos 'voe renket an traoù evit na pas pour pas l'abîmer quoi, mais pour le bien le garder. Donc c'était des et Fondi mentre me zo bet mousketer 'pad ma buhez. Me 'm eus gwraet zo bet ar skol 'ba Naoned, hein, skol komers hag bremañ e Audencia anv ar skol-se. Hag goude on 'm eus labouret 'm eus labouret 'ba un ti a rae henchoù travaux publics. 'Pad daou vloaz ha goude on aet 'bar commerce grande distribution hag on bet fer bloaz zo fer bloaz 'ba dok an Uzheol 'ba Naoned hein, dok de l'Ouest. Hag goude on aet ti Intermarché am eus gwraet tout ma buhez dre 'ba Intermarché setu pa pa eo goulet ganin petra am eus gwraet 'pad ma buhez me 'lâr me 'voe mousketer. Ma zad-kozh tad ma mamm e anv bihan 'voe Jamar. Ha ma mamm 'doa lâret d'he zad lâr ma n'eo bet ur paotr ha n'eo ket ni gwraet e anv bihan dezhañ. Setu 'vel-se eo deut ma anv Jamar. Met an traoù zo farsus. Ma zad a renke ket n'em renke ket gant he zad dezhañ. Ha anv bihan he zad dezhañ 'voe Jamar ivez. Setu me 'm eus ma anv ha ma anv bihan dres ma zad-kozh pa tad ma zad. Hag me an Mais gras da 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 ma zakouzal ma anv zo Jean-Marie. Peogwir ma zapoern voe e anv Albert hag eñ n'oe ket n'oe ket bugale anezhañ. C'était anezhañ hag eñ voe ar koulz deus familh ma zad. Setu eñ voe kontant ar vi gwelet 'meus anv bihan din giz e oa-eñ. Setu ma anv zo Jean-Marie Albert. Trugarez.